Igama lami linguPhumlani ndihlala apha eMakhaza. Ndingumuntu okhule ehlutshwa kakhulu imimoya ebendingayi-understand. Then kuthe ekuyeni kuhambe ndisiya kubantu ababonayo babe bebona i-business enkulu bona. But bengayichazi ukuba iluhlobo luni kwenzeka ntoni na. Then kuthe ngo-2019 ndaze ndabona ku-YouTube enye as online TV isiyaviva TV1 esenziwa ngu-Andile Ngcobo uMaphololo. Then ndithe xa ndiyilandela ndibukela ii-interview zenza koodokotela ndabona uba ngabona abantu kwazi uyichana le nto indihluphayo. Ngo-2020 emveni koba kwakuvuliwe for i-COVID ukhona ugqirha ekuthiwa nguDr Njongo awaye wavela uba une-special source abantu eMpophomeni ayobavulela into zabo ezivaliweyo. Then ndiye ndaba nomdla wokuya then safowunelana saqala ufowunelana. Ndacela ufika early mna phaa ndingayofika nge-6 kaSeptemba leyo eMpophoma yayiSunday nge-6 kaSeptemba. Ndacela ufika early uka ndijonge ingxaki. Right ndiye savumelana kuba mandiye ndiyofika early ndikhwele eKapa mna kungolwesithathu ndayofika eDurban kungolwesine. Right ndithe xa ndifika ndingene eyadini wabe lapha phandle xa ndiyombulisa apha phandle wathi ngendingazanga but akatsho uba kuthini akandijika. Wathi mandingene ngaphakathi endlini ndangena ngaphakathi endlini. Abafana bayamisa iyeza ngaphandle. Kodwa mandihambe ndiyongena khona esifuthweni ndangena esifuthweni ndangena ebhafini ndathathwa ndasuka eBNB ndawolala khona. Ndayothathwa ekuseni ngolwesihlanu ndaphinda ndabuya ndangena esifuthweni ndangena ebhafini futhi. Ufike ngoku benithethe efowunini ebeke waxelela mhlawumbi nobangela woba le mimoya ikusokolise zamubuza mhlawumbi beke wakuhlahluba mhlawumbi efowunini bonela laa nto abantu bakhona abantu bakwazi ubona efowunini mhlawumbi ebeke wakuhlahluba. No zange sihlahlube ngokufikileyo kuye ebeke wanayo into bani ke nithethe lena noba yi-2 1-on-1. No kange sihlahlube efowunini. Then kungona besiqala ubonana ke ngoku ngalo lwesine ndifika ngawo. Then wasangena ke ngoku endumbeni ngolwesihlanu phaa ngabo 8:30 ufika kwakhe. Sangena endumbeni wabuza uba ndizothi ndathi ndicela ndijongele kunento endingayiqondiyo empilweni yam. Wathi mandibeke imali ndakhupha i-250 yohlola yohlahluba. So uthe nothi le uze nayo ndithi no bendicinga kaloku mna asizawuqala sijonge ilanto kingxaki uqala then silungise ingxaki esiyibonayo. So andiyazi ke ngoku xa uthi le ndize nayo. Wena ngoku benithethe efowunini ubuthe uzawuza nemali? No kange sifike kwindawo yemali. So nobuyibone ngokomoya mhlawumbi besisitsho. No ukuba bendithe ikhona ndizofika early khona into andifuna ndijongele so nobucingele lonto leyo yena kuba ndithe ndifuna ndijongele ndingazanga kwi-special esisodwa ucingile uba no ikhona imali endize nayo for undijongela lonto leyo. Nangona ndingayazi ke kwicala lakhe ibe mhlawumbi bikhona into ebeyibona ngolo hlobo andiyazi. Ndayikhupha i-250 wathi no not yona ufuna le ndize nayo so ndayibuyisela kum esibhajini 250 wakhupha imoto ke usiba siyoyilanda ebhenki sayoyikhupha ebhenki. Imali engange-15,000 imali endandiyigcinile ngoko. Ndihamba nomnye umfana oqhubayo ngudrayiva wakhe omyela kwiindawo zonke amane emthuma. Yena wayeshiyeke endumbeni sasiyokhupha ngapha kwaNedbank eDurban Mall. Sabuya ke ndamnika loo mali leyo wangumntu ke osizohlola Saturday zange sihlole kwaye kufika abantu abasuka kwindawo ngendawo abazele esi-special sasingeSunday. Kwabe kufika abantu ke ngoku asakwazi uba sihlole. Kwalile ke ngoku ngoSunday xa kuzoyiwe emlanjeni ukhona ke utata wayisuka eMthatha ekucaba ungumntu wakhe and uyiclient yakhe ebongayo eyayihamba ngeLegend 50. So lo tata uthe makayothenga iinkukhu ezintathu ezizimhlophe. Wahamba ke lo tata wayothenga ezo nkukhu zimhlophe wabuya nazo siye sakhwela yoku ezimotweni eziye emlanjeni. Xa sifika emlanjeni wazimise ecaleni mna nalo mfana wawafaka bonke abanye abantu emlanjeni
uthe xa bagqiba ke ngoku wazobiza lo mfana neenkukhu ezimbini wamsebenza ngezinkukhu zimbini lo mfana lo. Umna ndibe ngumuntu okugqibela ongena emanzini futhi bengingumuntu oqala ufika eDurban ndangumuntu okugqibela uyongena emanzini. Then uthe xa nisebenza mna wabiza le nkukhu yesithathu kwezi nkukhu bezintathu zithengwe ngulo mfana. Umna kange kuthiwe mandithenge inkukhu kange futhi kubuza uba ndinayo imali yothenga inkukhu okanye andinayo. Ndisetyenzwe ngenkukhu yalo mfana mna. Wayidibanisa ke igazi lakhe kulekelele inkukhu kulo mthi awenzayo. Uthe xa eqala undisebenza ngalo mthi wakhe kwanelizwi elitsho ezindlebeni apha kum lathi mandijonge ngezantsi. Xa ndijonga ngezantsi kunenkunzi enkukhu engqoqo elapha ngaphakathi emlanjeni endingayazi uba iye njani ifike nini na kulaa ndawo. Engathi inxilile engathi ngawo apha emanzini ikhamisile ijonge kum ngoba endihlamba ngalo mthi wakhe usuka kum ulamanzi ahle namanzi azotsho kule nkukhu yakhe ngathi ikhona into eyidontsayo. So uphuma kwethu ke ngokwemlanjeni siyofika endumbeni ube sendigcaba ngesigubhu esigubhu engakange andihlolele nondihlolela ngaso. Wavela wandigcaba njengesigubhu sakhe. And egcaba njengesigubhu sakhe uthule akho nto ayithethayo. Into ayibuzileyo ibuzile uba ndinabantwana na ndathi ndabuza le nto izolimaza abantwana bam wathi hayi izokufakela imali. Ndabuza ithini imithetho le nto wathi zundifowunele wofika eKapa. Right uyenzile ke loo nto leyo ndabe ndiyakhwela ngomvulo ubuya eDurban. Ndabe ndiyakhwela ngomvulo ndazofika ngolwesibini apha endlini phaa nge-past 12. So ufika kwam apha ndimfowunela uba ndilapha endlini lithini isiko lokufaka le. Lithini isiko longenisa le nto. Uye wathi ke usebhizi client uzobuyela kum. So ndimfowunele ke ngoku ndayomncama ngebus 8 ngala lwesibini akayibambi ifowuni koko wayigqibele uyibamba ngoku bendisandofika emini. So ibe ngulwesibini lwesithathu lwesine lwesihlanu mgqibelo cawe uzoyibamba ngomvulo ifowuni wangona ilankayo wathi mandithathe impuphu ndiwenze iballs zibe 4 ndithathe nesnifu ndigalele khona ndithathe ugologo ndigalele khona. And loo nto leyo ndizoyenza kube kanye ngenyanga. Right ndiyenzile ngokusepha eDurban awuhlahlutyanga i-15,000 ithathiwe ungeniswe emanzini neenkukhu ongazaziyo ungakhange uxelelwe ngazo. Ngokuyenzekayo le nto apha kuwe akho nto ithi khawubuze ba ezi nkukhu zezantoni ndiyintoni mna ezi nkukhu enkukhu. Hayi kwavela kwalala uboya kwalala uboya sisencinga uba le mimoya ayisebenzisayo nayo yaba negalelo yoba ndingakwazi ubuza nto kuye ndimamele yonke into ayithethayo. And ke futhi bingumuntu bendimthembile ndimthembe nangoku ezama undibalekela koko bendimthembile kodwa mna because le nto yalogologo sisigubhu ndiyenze iinyanga zayi-4 ndizoyincama apha kuDisemba. Xa kuphela uDisemba ndamfowunela kuba ndibona uba kuyonakala mpela ndathi ndifuna andichazele isiko lolahla le nto yakhe. Kange akwazi ke undichazela isiko lolahla le nto ufune amagama am ndaqonda uba into azoyenza uzosethwebula kwamna ke ngoku ngoba engafuni undichazela le nto uba thini isiko lolahla le nto. Nokange wabuze kwabuza kwaphaa if uyayifuna lo tata into beyifuna wayibona ndisifika ngolo lwesine ngoba esithi ngendingayanga nje undicingele but aba bantu banale mimoya bayilanda kulamazwe banesivumelwano. So ke mna ndaba yi-part and parcel yesivumelwano sabo. So zangakwazi undijika kwakhe ngewayexabane nale mimoya yakhe. So zangakwazi undicingela yena wathi ngendingayanga but kwangenawuthini ngoba kaloku le mimoya yabo bayilanda kule bamazwe banesivumelwano nayo. So ndabe ke ngoku ndingena ngolo hlobo ke ngoku mna ekulimaleni. So akakuxelela ke ukubilahlwa njani le nto yakhe? Azange andixelele ibilahlwa njani. Ndiye ndafowunela utata uTshawe eMaclear ndamchazela sonke istory. So wathi no mandiye khona. So kuye kwanyanzeleka ke undisacrifice ngekhampani ndandisebenza yona ye-security uStallion ndazigxothisa then ndaclaim imali zam. Uthe xa ndizifumana ke imali zam ndabaleka nesi sigubhu ndayotsho eMaclear
apho ke ngoku ndiqale ufumana inyani uba yintoni le nto ibindihlupha yonke i-40 years ngo-2021 because esi sigubhu ndisifumene ngo-2020 siyosichitha ngo-2021 kutata uTshawe. Then utata uTshawe yena uthe xa ehlola wathi abantu basekhaya bandiphile ubutyebi ndinesipho samanzi kwimimoya ekhoyo emlanjeni ndibhilonga kwinkosazana. So and ke into ayibonayo eyesibini i-spiritual body sesithathiwe sithwetyulwe, which is la nkunzi enkulu yalo tata kungoku ithatha i-spiritual body isithumela kulo tata. Ewe, so akusekho nto ke ngoku etsala izinto ezintle izinike mna, into ezitsala ezisakum ziphumela kulo mntu wasemthatha walo tata. And yeah, so uzamile ke kwenza intsebenzo zochitha isigroup nesobuyisa i-spiritual body, kodwa ke ubuya kwami kuye kube nzima kakhulu. Ekucaca uba xa ndiye emntwini iba ngathi ndiseyivisa le nto yalo mntu vele ndinyathele kakhulu unoba ke ngokulaa tata yona uphakama kakhulu kwelaa cala. Ndizamile kufuna umsebenzi ubuya kwami ngoba kaloku bendimke ndisacrifice ngumsebenzi wam ngam. Ndazama ufuna umsebenzi kwacaba ziyaphela iinyanga ezimbini ezintathu phofu into yoba umsebenzi ibiba yi-2 days ndiwufumane. And emsebenzini before ithathwe le nto lena bendingenzi kwa interview, bendifika ndinikwe i-uniform ndinikwe i-contract ndisign. Into ye-interview ndiyiqala emveni koba ithathiwe le nto. Before loo nto bendingayenzi laa nto kamna i-2 days ibininzi ndifuna umsebenzi ndingafumenanga. So wayithatha ke ngulo tata yena wayisa kulo. Then ndibuyile ke ndahlala kunzima ndifola kungafumaneki. Dade ndafumana omnye utata osezwezwe, utata olixhwele ongahloliyo ndayotsho khona. Then utata ke ngoku oye wandibhafa lowo wandinika intindili, ikhona into ekuthiwa intindile eyimbotyi enkulu efakwa apho igangxintanyeni. Then wandigcaba ke ngoku ngayo bathi naye unesiguphu ofungayo kuso uba xa ndithe andakwazi uyibhatala imali yakhe le 6 months wayendinike yona, then ogogo ke ngokufuneka babone uba bazokwenza ntoni na. Bendibhatala i-1.5 ngenyanga for 6 months. So ndiye ndawufumana kumsebenzi ngaye, nendawo endayofola kuyo kwakubona umuntu onobhi ndingenaphi nosim, nakwakubona umuntu onobhi. And naye ne-manager yakhona eyenza i-interview nayo yabona umuntu onobhi, ndabe ndiyaqesheka ke ngoku kuloo ndawo ndasebenza. Kodwa ke ndisebenze only i-6 months le bendibhatala le nkomo yalo tata. Ndithe ugqiba kwayo ubhatala le nkomo yalo tata waphela umsebenzi, client yathi ndilele emini ngo-12. Ndikhophile nje yathi ndilele emini ngo-12, zange kuyiwe ikhamera, zange kuyiwe phi na. Loo case ndayoyifaka esisim yavele yaphela nje kwaloku. Kubuya ke ngoku esi isilwane salo tata wayendicabe ngaso sikhupha esi sigodukile esi uba nelanikazi iintlanga zakhona zaphuma apha kum zonke zalo tata wasezweze. Then kwabuya lo tata ke ngoku wangam waseDurban. So kube nzima ke ngoku ndingasebenzi futhi kwade kwanyanzeleka ke ngoku emsebenzini uba mandiwuthenge into bendikade ndingena ndingenzi ne-interview kuyo. Ndiqalile ke ngoku uthenga umsebenzi ngo-2023, ndangena kuloo khampani leyo ndasebenza kuyo. Nto kandisebenza kuyo ndabona utata umbomvu unaye ochaza ngokwemithi, ndayotsho kuyo eNanda eDurban futhi. Lo tata leyo usebenzisa amathambo, uthe xa ehlola wasibona isiphiwo esi samanzi. Then sayokwenza intsebenzo yaselwandle, sabuya sayophakamisa isithunywa emlanjeni. Then sithenge amabhayi amabini, elimhlophe neli-black and white. Lapfika iphupha ndisekhona phayana, namchazele ekuseni uba ndiphuphe into enje. Wathi umsebenzi uvumile. Wabe ke ngoku uyandicaba ngezizwe zodonza. Ndabuya ke ngoku ndithe ufika kwam apha kwacaba ezi zizwe zakhe ziyaziveza, but ndanobuphakuphaku obukhoyo. Ndithi xa ndihamba ndinyathela ibe ngathi kukho into exhumela enyaweni. Xa ndixhuma hayi mana akukho nto ikhoyo, but loo nto leyo iye yathatha into ephaa kwi-2-3 months yaphela nayo yaphinda yenzeka. So ndiye ndahlala ke ngoku 2023 kunzima ndamgqiba. Uthe ngo-2024 ndabhuka i-1-on-1
umfundisi uMohlala lo useluzuko apho nakhona kange ndifumane into ndile khona samlinda ufika kwakhe kuze umfundisi wathi ifuneka simxelele into ezintathu esizomthandazisa ngazo azosithandazisa ngazo right ungena kwakhe ke kumane kusiya umuntu athethe lonto leyo kuthiwe next sade sangena ke nam ndandihamba nosapho amxelela into ezintathu kwathiwa next sonke emveni koko kwaqala icawe kuthe xa kuphuma icawe siqonda unoba ke ngokunake kwaqala i-1-on-1 kodwa masiyolinda ngase-ofisini xa simapha wafika yena wathi lo makanike into ethile nethile anike into ethile kwabe kuphelile kwayi-1-on-1 yakhe akukho kwanto esiyifumeneyo zange sifumane noba kwenzeka zange sifumane nendaba yabe ihamba olo hlobo yi-1.5 yethu iyabhatalwa i-1-on-1 yabo yi-1.5 so zange sifumane zange sihlale naye phantsi zange sithini nayo yaphela nje olo hlobo then ndabuya nalapho ndiqonda uba andikhathazekile ngoba le nto ndiyifunayo andide ndiyifumane ndibhalele ke kwi-Black Life TV ndathi xa ndibalandelela ngoWhatsApp uba ndithumelela inamba kho ndandicela inamba yoba ndibhuke ndiye elankeni estudio sam so bandithumelela inamba lo namba ndithe xa ndiseva ndafika ingena WhatsApp xa ndiyifowunela wathi lo muntu unguDr Mkhize Wodumo ndithi hayi mna ndifuna eyasestudio kwi-Black Life wabuza uba uyifumana phi inamba yam ndathi ndifumana kwi-Black Life wathi banganginika loo namba yam iyacaca uba bayayazi uba uzoncedwa ndim senza amalungiselelo ke ngoku okuya and ke ngoku yena uDr Mkhize Wodumo ndimxelele yonke into kange ndibe ndimsokolisa ngoba sendivile ngotata uChawe notata uMbomvu ingxaki so ngoku yena ndiyasendimxelela uba kwenzeke le nale kuye so uthe kwafuneka siyilamke lento ngebhokhwe right uthe mandifake i-2.5 yebhokhwe ngoba kwelacala ibhokhwe ziya-odwa ukwenzela akhabe order ndifike seyikhona right ndiyifakile lo mali leyo ndaflya nge-10 kaNovember last year ukuya khona ndifikile ke eDurban kwakungecawe wazondithatha e-airport wayondilalisa e-BNB wathi sawusebenza Monday nge-11 phofu yayilenza ojika ngayo ibhasi yami yeko-480 right ufikile ke kuseni sahamba seyoshendumbeni kanti ndiyele eDurban ibhafu ezimbini akukho bhokhwe le bhokhwe bethi sizolanika ngayo le nto ayikho into ekhoyo ziibhafu ezimbini zasemlanjeni athi ibhafu yokuqala yayolahla ibhafu yesibini yayobuyisa inhlahla nesigutshane esincinci athi ndizothetha kuso siqhawulele imimoya right siyenzile loo nto leyo ndabuyela eKapa xa ndifike eKapa kunzima andisebenzisa imithi yakhe ndabe ke ngoku ndiyasuspendwa emsebenzini nge-21 kaNovember ndisuka kuye nge-12 ndisebenzisa imithi yakhe nge-21 kaNovember ndabe ndiyasuspendwa emsebenzini esi silwane salomfo siye sawuvala ke ngoku kwalo msebenzi lowo sinikwa sijonge phansi kungaphumi into xa ndimchazela wathi hayi siyabona uba yonke into siyiqhawule right ndiye ndaphelelwa ke ngumsebenzi ndahlala ke sabukele ku-YouTube ndabona i-channel interviewer omnye umprofeti Mavuso waseGauteng umprofeti Mavuso wathetha umprofeti Mavuso balisa uba naye wathathelwa inhlahla naye unesipho samanzi so uye kulo tata wayemthembile wafika lo tata wamthathela esi sipho sakhe kodwa ke ngoku seyinguye onceda abantu abenzelwe loo nto naqonda uba yale nto yenziwe kum yilena yayenziwe kumprofeti uzokwazi undinceda ndithathe inamba yakhe ndamfowunela umprofeti wabe sithi uzobe lapha eKapa ngoJanuwari kulo nyaka u-2025 right ufikile apha eKapa ngoJanuwari ndayodibana naye eClermont uhlolile umprofeti into yavelayo kuye kwavela esasigubhu wathi wayicinga uba wathi yena yile nto ndayilandayo ndithi no prof zange ndiyilande le nto ndayinikwa mna phaa ndiyelele imimoya yayindihlupha ndafika ndanikwa le nto ngaphandle kwesivumelwano sethu zange sibe siyavumelana ngale nto ndayinikwayo ndanikwa into engaphandle kwesivumelwano
So siyasaqala usebenza nomprof siyasaqala usebenza nomprofeti wanika imithi yakhe ke iziwasho ndasebenzisa yona andithumelela engapha kwelacala but ayibhala uba ndizoqala ngalona then ndiphume ndizongena kulo so ndiyethe xa ndilandelela insebenzo zakhe amane ejonga ekwelacala uba ngoku into zonke zisenzeka ngendlela ndaqhubekeka nensebenzo zakhe sade sabe sifikelela kwinsebenzo yolahla esi silwane apho bendisenza yonke into apha endlini endiyolahla bokudibana khona indlela i4 days then emveni koko xa ejonga wafika hayi yonke into ilahlekile esi silwane then sabuyisa idlozi kulapho ngokuye kwavuleleka ke ngokwamaphupha abuya amaphupha emaninzi ndimane ndimchazela but amaphupha lawo ebechaza uba inhlahla ayikabuyi yona because inhlahla yona ile yathathwa yodwa emlanjeni then ndandizelwa ke ngoku i-ritual yesibini yile yesigubhu so inhlahla ke ngoku bantu basekhaya yile ndicela uba ndicela uncedo kuyo uba ndibuyiselwe yona kulungiswe mimoya then ndicele ke ngoku nomuntu ozokwazi uba andenzele isiko lale mimoya ukwenzela le nto ityiwa ngulaa mntu kwelacala ize kum ke ngokumntu wayo ndizokwazi ukutya ngokwam ke ngokwazi ndiyasokola abantu akwethu ngoku le nto ingekho and akukho nto ilungayo ndiphila njengomntu ongazange ba nenhlahla intsokolo yam akube mhlawumbi into zam endizenzayo aziphumeleli but ziphumelela kumntu orongo so kunjalo ke bantwana basekhaya ndikuloo ngxaki leyo njengangoku uyabona tata le nto yakho ibuhlungu ngantoni ibuhlungu ngale nto uba yimali into esebenzekayo imali yiyo le isebenzayo kuyo yonke le nto kuba nomntu njengoba uthi ufuna uncedo bazawuba khona abantu abathi baza kunceda kodwa bangakuncedi xa umntu naye efuna utye yakhe imali so i-advice endinoba nayo for wena ukuba uhlaba ukhangele uke ume ngabantu basezifowunini uyabona apha ke ngoku kwakho abantu basezifowunini uke ume uyabo ukuthatha abantu bakowenu uba unabo brother bakho nike nihambe niqubule intonga nike nihambe mhlawumbi niye kumzi othile onigqirha nifike mhlawumbi nibuze unobangela uyeva le nto nditshoyo then ke ngoku mhlawumbi ndizawuxelelwa unoba aba bantu basezifowunini uyeva le nto nditshoyo because ingathi zizikem sebesenza imali nje ngoku ile nto sisomnda ndicela uba ndifuna uya kwi-Black Life because i-Black Life yiyo eyenza yonke into mna ndiyobeka isitori then yonke into yenziwa yiyo uyabona le nto bendifuna uya kwi-Black Life because andisenamali mna yandivalela laa nto umsebenzi le nto yawuvala umsebenzi andiphangeli ngoku Okay, mna ndinembuzo after uyifumene ngo-2021 eso sigubhu 2020 yes 2021 yeah kwezi nyanga ubunaso eso sigubhu bekwenzeka ntoni why unabangela for uthi mandisilahle bekwenzeka ntoni kule nyanga ubunaso kube nzima kwakiveki yokuqala kwangesuku lokuqala ndibuyile kube nzima kwayisuku lokuqala ngoba ngela xesha ndiyapha bendithengisa iwine but ezo wine ezo bazile abantu bazithatha ngetyala zange bazibhatala so ayiyo nto yoba ibibabiza abantu le nto but iza nabantu abazondiwisa not abazondiphakamisa okay andanoba mhlambi i-colleagues seze ukuthethela lo mba loba ingaba ngoku lithini uncedo oludingayo nabawo and ndidinga uncedo mna lo mntu onokwazi ukuyibona le nto yenziwa emlanjeni njengaba tata kuthiwa abashaya umhlahlo ozobona nomthi lo tata awusebenzisileyo namazwe asuka kuyo le mtha awusebenzisileyo sendidinga nje aba tata kuthiwa bashaya umhlahlo azoyibona yonke into awayenzayo lo tata ngala mini emlanjeni then akwazi uyikhulula because aba bonke bathi bayakwazi uyikhulula but kunzima uyikhulula because abayazi laa nto awayenzayo lo tata and uyifihlile le nto awayenzayo kodwa sinomdla wofuna ukwazi uba ngaba ingaba mhlawumbi wena ngokuya kwakho phaa eKZN zange mhlawumbi uyothatha le nto ze izinto mhlawumbi zathi zakujikela khakusihlebela awuzange uyothatha le nto ba
hayi tata mna andiyanga ngoyothatha lento into endisileyo KZN kungenxa yesiphiwo sam besinibhayizisa cause siyanika izinto but asiniki kakhulu sindithi kancinci then emveni koko sibuye sivale so bendingayanga uthatha lento bendifuna uyoqonda uba kanye yintoni lento yenza lento alright tata nje bebusixelele ba after ufumene esisigubu phaya KZN izinto zezathanda ubanzima kwakusuku lokuqala khakusicacisele mani apha endlini ibiniphethe njani lento umama ekhaya ebantwaneni kube nzima kakhulu ingxabano esibe nazo emveni koba kukho lento cause ibiyinto yokucaba iyasixabanisa ingena phakathi kwethunja akho umvano apha endlini siyaxabana nje sihleli endlini yabe singavani kange sivane tu kona tu abantwana barathi kwabo sonke siswama akukho mntu elankileyo emiyekileyo nabantwana bakho right nasesikolweni abaqhubi kakuhle yonke nje into esisilwane salomntu siyenzile ingxaki and ngoba wayendibuza laa mbuzo uba nabona abantwana wayeyazi into esizoyenza esisilwane sakhe ya so mninzi umonakalo elantuka wabantwana nesebantwaneni sininzi into esiyenzileyo ubukhe watsho ke tata ngoku besike sathetha behind uba umntana wakho ona 7 years besike samchaphazela apha ngaphansi kwi-private part ephuma i-discharge into ebu-discharge khakusicacisele apho uba ingaba ebantwaneni bakho ibachaphazele njani le nto yesisilwane uthetha ngaso intombi yam le incinci ibinengxaki ye-discharge ilani andawazayo bezibamdaka zingcola and ndayiqonda futhi uba mna imiphumela yesisilwano salo mfo wandinika sona omnye lo ikwekwe nasesikolweni kunzima akakwazi wabona amagama kakuhle so siyenzile nje ingxaki eninzi ngaphambili bebengenayo le ngxaki esikolweni no ngaphambili bebengenangxaki ngaphambili tata apha kukho umlandeli othi ba iplent uthi khawuke ugoduke uye kowenu niye kwigqirha lasekhayeni nike niyithethe le nto njengosapho mhlawumbi utata zangakayizama into njani mhlawumbi aye kwifemeli mhlawumbi ubonisana nefemeli siyabonisana nefamily sibaninzi abalapha eKapa befamily so ixesha elininzi siyadibana singabantu banqabeleneyo so ingxaki siyazithetha alukho uncedo ukuthi ndihambile ndizama amancedo akho ncedo nangoku ndifikele kwindawo yoba kube nzima ngokuphele nomsebenzi and andisanamandla yoba ndingenza into cause nalapha ndike ndawazama amancedo ophuma ndiye nako somashishini abalapha bandithengele only itikiti eliya eDurban kwi-Black Life into yolana yi-interview then ikwazi undinceda ngale nto so kange ndilifumane i-Black Life uncedo layo lizondinceda lona cause akho nto anamali yobhatala ngoku then yona izokwazi uyenza zonke i-payment ezifunwayo yabona omnye kuthiwa ngubani lo uthi iza kume ndikuncede nge-15,000 lokuya badudule hayi uyabona ube careful sikhona isikhamu uzabona apha kukhona isikhamu uyazi wena tata uba uncedo lakho liku-Black Life TV mandithi sosubambelela kuloo nto qha ke ngoku ibuhlungu ukuba unamsebenzi anamsebenzi and nakukhampani bendikuyo ndisekwi-suspension andikayi nakwi-hearing koko endisuspende ngoNovember nge-21 yathi yaphanda isaphanda namhlanje andikayi nakwi-hearing lo tata bodibe naye eClermont ngubani umprofeti Mavuso uyabhatalisa or bekuncede ungabhatalanga ndibhatala 3,000 futhi wayenza yena indima yakhe wasikwazi usilahla isilwane cause ngoku isilwane asisekho sena wasilahla but into angakwazanga uyibuyisa ke kuyinhlahla
yeah and akayiboni ke ngoku leya insebenzo eyenziwe emlanjeni akakwazi uyinceda into angayiboni. So xa ubala le mali oyibhatalileyo tata ubhatale le 15,000 naphinda ndabhatala 15,000 yosichitha. 15,000 yeah ndayobhatala 6,000 kutata umbomvu eNanda. Ndayobhatala i5,500 le eSphingo. Wayobhatala 1,500 apha kwaMohlala. Bhatala 1.5 kwaMohlala. Wayobhatala 3,000 kumprof Mavuso ya. Ininzi is too much. Over 50. Ininzi too much. Kunzima. Balandeli ifu siyaqala man ifu asifuni scammers ke apha. Ifu uyayazi utata ngayaphi for uncedo okanye ifu bantu be-Black Life TV nimamele utata uyanicela do because kwalo umuntu waseDurban wayembone apho kuni. No ndandibone ke siyaviva TV1. Oh yini TV. Dinomdla ke yazi woba sikhe sifonele lenyanga ngoku silapha ku live. Usenazo inamba zakhe? Andisenazo inamba zakhe ndadelete kwanto ya. Ii-numbers ka MC Pholobazi usenazo zonke? Nazo ndazidelete naye kodwa ndabona ingathi bayilani ke iyi-1. Kodwa igama layo uDr Ndrongo. Utata ke nguDr Spanere usemhlabi yalingana yena. Kakumbambe ulive le ndifuna balandeli bezitshisayo nesikhe sizame uMC Pholobazi ngoba nguye mos umuntu owakudibanisa nomhlekazi. Ndibone ku-channel yam. We gonna check apha ku Facebook wakhe inamba zakhe sikhe simfonele sive kuyo uba ngabe uzawuthina apha ku live. Yeah. Kunzima so ulumkisa ngelithini bawo kubantu abaya kwezinyange bayofuna uncedo ngelinge bayofuna uncedo ze bangalifumani. Wena mhlambi ingaba ithini into oyidlulisayo ebantwini ngoba xa kusenziwa into oyibonayo bangaba hayi kodwa lena ndinesikroqo ingaba wena ufuna uthini ebantwini? Ebantwini mna endifuna ulithetha ndifuna ukuthi umuntu sukumkholwa ngendlela athetha ngayo athethe kamandi ngendlela athetha ngayo. Fanele uyazi futhi naxa uye enyangeni ulindele into ezimbini uncedo okanye akuthathe lento fanele ukunceda ngayo akulungiselele yona ayithathe isebenzele yena. So andifuni ke abantu bakuthi nifane nami ningene engxakini ngenxa yothemba abantu ngendlela abathetha ngazo ngoba lo tata mna ndimthembile nangona nje bese senza izinto endibalekela but yangu tata futhi endimthembileyo futhi ngalento andinike ngayo. Tata ndabona ke ngokuba hayi ke ngoku ndiyancama ayisekho into alanikayena ndinceda ngayo. Ndabe ndiyancama. Comment section inamba ka MC Pholobazi siyacela ngokukhawuleza. Please bhuti wami. Hayi kunzima tata. Ibuhlungu. Imisebenzi leyo ayisifumaneki xa uyifumene awuhlali emsebenzini. Nakulo msebenzi ndingena ngemali ngoku. Ndingena ngemali andisakwazi uzingenela nje emsebenzini. Uba ndingena emsebenzini funeka ndingene ngemali and futhi le nto iphinde ndikhuphe zeni kulo msebenzi. Oh. Balandeli be-SG sisazama ke ufonela uMC Pholobazi. We hopefully bangaba sizamfumana. Asazi ke mhlambi ke because le ndoda le indoda ebhizi kakhulu because besifuna ukuva nakuyo oba ngaba nanjengoko kuze iclient kuye yena uthini ngalomba because lo mhlekazi kudala ezamile uncedo but akalufumani. So sifuna kuba ngaba yonke into ibe fair. Yasimfumane ku Pholobazi.
hayi masiyeke hayi akafumaneki yena ngo-2022 ikhona likhona leli sibonile yadala ulonto besithi unayo bethe uzathengathumela ukusayiphela ufunda lokuthi ndisukapho inyawo zinodaka ndiqolwa yinyanga yaseDurban umhlaba uyalinganiyo andinapheshana hayi balandeli sizawucela ke abantu mhlawumbi abaneengcebiso for utata nabanoyazi ba mhlawumbi utata makathini babhale kwi-comment section sizawuzama ujonga i-comments then sibuyele kuni simxelele nayo utata okwangoku ke sizamvala ulive ngosini